kita ku bas kata penaruh. Mejuah-juah man banta kerina anggota keluarga Dibata i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus. Sikataken bujur man Tuhan Dibata erkiteken iberekenNa kesempaten man banta lako ersada i bas Pekan Doa GBKP tahun 2024. Kenca kita ndalani pra Pekan Doa i bas jabunta sekalak-sekalak, ntah i bas gedung gereja, seh ka me paksana kita ndalani Pekan Doa i bas perpulungenta. I bas wari pemena enda man banta isehken persinget lako ertoto guna kerina teman manusia. Em tanda keleng atenta man kerina temanta manusia i belang-belang doni enda. Kita ertoto kerna temanta kerina manusia, gelah ngasup ka jadi kalak si ertoto kerna temanna kerina manusia. Mari dage sipeteneng pusuhta, sibengketi kebaktinta enda, dingen siperberkat simabai kebaktin alu pertoton. Ras kita ertoto. Tuhan Dibata Bapa kami si ringan i Surga, o Tuhan, bujur ikataken kami man baNdu, erkite-kiteken enggo iberekenNdu kesempaten man kami kerina si pulung enda, lako ngikuti Pekan Doa GBKP si pemena. E maka Tuhan, pemenana seh kari ku pendungina acara kebaktin Pekan Doa enda, tetap Kam si nemani kami, si mereken kemampun man kami, si mereken gegeh man kami, maka kerina rangkaian acara kebaktin enda banci pe idalanken kami alu mehuli. Tuhan, ajari kami rusur makeken pedahNdu i bas kegeluhen kami, gelah alu bage dat kami kemalemen ate si rehna i bas Kam nari. Enda me pertoton kami, Tuhan, reh kami ertoto ras ngataken bujur man baNdu. Amin. Dage turang ras senina, sipuji Tuhan alu ras kita ngendeken KE nomor 189, bagin si pemena ras si perempatken. Perpulungen ipindo tedis kita. I bas gelar Dibata Bapa si mada kerina manusia, i bas gelar AnakNa Yesus Kristus si enggo ertoto guna kerina manusia, ras i bas gelar Kesah Si Badia si ngajari ras mpepegehi rarasen lako ertoto guna kerina teman manusia. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa ras i bas Tuhan Yesus Kristus nari, i bas kerembaken Kesah Si Badia ras kita kerina gelah. Amin. Persingeti bangku tep-tep erpagi-pagi kerna keleng atendu si tetap. Man bandu saja ngenca aku ernalem. Pertotonku kupenangkih man bandu, tuduhken man bangku dalan si man dalinenku. Malem kal ateta i bas litna kesempaten man banta lako mpenangkih pertotonta man Dibata, e maka mari sipuji Tuhan alu ras-ras kita ngendeken Kitab Ende-enden nomor 82 bagin si pemena ras si peduaken. Puji-pujin man Dibata si engkelengi kerina manusia, mari sibuat baginta masing-masing, baik si dilaki diberu bage pe perpulungen. O Tuhan, keleng atendu seh ku langit, kesetianndu seh ku awang-awang. Kebenarenndu seri ganjangna ras deleng, kinibujurenndu seri bagesna ras lawit manusia, ras rubia-rubia ipekenanya kena ukurndu, o Tuhan. Gegana keleng atendu si tetap e, ikawalindu kami i teruh kabengndu. Besur kami man pangan si isikapkenndu riba-iba, iberendu kami minem i bas lau belinndu si malem. Kam kap ulu kegeluhen, i bas sinalsalndu idah kami terang. Sipuji ka Tuhan Dibata, si tetap ncidahken kuasa ras perbahanenNa si mejin man banta, ras kita rende i bas Kitab Ende-enden 202 bagin si pemena ras si peteluken. Padan Dibata kerna kegeluhen si mbaru, enda pe bari si buat baginta. Ola kam rutang man ise pe seakatan rutang sikeleng-kelengenlah sapih-sapih kam. Kalak si erkeleng ate nandangi kalak si deban, ia enggo nehken undang-undang. Sabap pedah, ola erlua-lua, ola munuh, ola nangko, ola mengga ate, kerina si enda ras pedah-pedah si debanna ipersada i bas pedah si sada enda, e me, "Kelengilah temanndu manusia bagi kam kelengi dirindu." Kalak si erkeleng ate man temanna manusia asa ndigan pe labo ibahanna si jahat. Dage alu nehken kekelengen enggo kap bali ras nehken kerina undang-undang. Ngaku aku, Tuhan, maka lenga bo aku ngasup kelengi kerina temanku manusia. Megati ka pe mata-matan aku i bas kelengi temanku manusia. Alemi aku, o Tuhan. Mari siakuken kelepakenta man Dibata alu ras kita ngendeken Kitab Ende-enden 41, bagin si pemena ras si pepituken. Kuga perbahan kami metunggung ngadap Kam, o Raja Surga doni, si mada kerajan, saken i bas kami tanda ngesandu e. La payo isi pati si ngena atendu e. Keleng atendu kapen si nuru-nuru surga, nadingken Bapa Surga, bengket ke manusia. Pujin-pujin man bandu, o Raja kami e. Isehken kami rudut serasa salah. Mari perpulungen ras kita tedis kerina. Pergegeh idur Dibata kempak bangsana, enda pe mari sibuat baginta masing-masing. Sabap bage pengkelengi Dibata doni enda, e maka iberekenNa AnakNa si Tonggal, gelah ola bene ise pe si tek man baNa, tapi gelah dat kegeluhen si tuhu-tuhu si la erkeri-kerin. I bas keleng atendu man bangku anakndu. Keleng atendu e asamku guna ngkelengi kerina temanku manusia. Terpujilah Kam i bas kegeluhenku. Amin. Mari sicidahken ketetapen ukurta man Dibata alu ras-ras ngendeken Kitab Ende-enden 84, bagin si pemena siendeken dua kali. O Yesus, i je ia lantang. Ku Kam, Yesus, endesken kami, hapus tambah daranta e. Daging dingen tendi kami, ku Kam, Yesus, daging dingen tendi kami. Ku Kam, Yesus, endesken kami, senang tuhu bas tanNdu e, aloken kami perpulungenndu kin sampati kami, alondu kin lias nubin, dudurkenlah man kami. Alu mehamat kundul kam kerina. Mari ras kita ertoto. Ikataken kami bujur man baNdu, o Tuhan Dibata Bapa kami si tetap erkeleng ate man kami. Bapa si tetap ncidahken kerina kemulianNdu, kekuasanNdu i bas kegeluhen kami. I bas berngi si pemena, i bas pekan doa kami i bas wari si sendah enda. Tuhan, mindo kal kami man baNdu, maka Kam si ngarak-ngarak kerna kebaktin pekan doa kami enda, terlebih-lebih i bas kentisik nari ialoken kami kataNdu. Maka bahanlah kataNdu e jadi pergegeh man kami, lako tetap kami ngasup ndalanken kai si enggo iperentahkenNdu man kami. Ngasup kami, Tuhan, ertoto nandangi kalak si nterem, labo hanya man kami saja, tapi pe i bas arah pertoton kami e, maka teridah ernanam dingen erguna kami man kalak si deban. Bapa si ni Surga, Kam dage si pesikap ukur kami sekalak-sekalak, gelah tuhu-tuhu pusuh kami banci sikap i bas ngaloken kataNdu i bas paksa enda. Nandangi kemahenNdu pe si nehken kataNdu, Tuhan si masu-masu, gelah banci Tuhan isehken kataNdu bagi sentudu bagi si ngena ateNdu saja. Enda me pertoton kami, Tuhan, reh kami ertoto i bas gelar AnakNdu Yesus Kristus, Tuhan kami. Amin. Kata Dibata si jadi perenungen man banta i bas pekan doa si pemena enda ibuat i bas Lukas 10 ayat 25 seh ayat 37. Lukas 10 ayat 25 seh 37. Iogeken kami arah lebe enda nari man banta kerina, iogeken kami i bas bahasa Indonesia alu terjemahen edisi si peduaken. Nina kata Dibata, Orang Samaria yang murah hati. Lalu berdirilah seorang ahli Taurat untuk mencobai Yesus. Katanya, "Guru, apa yang harus kuperbuat untuk memperoleh hidup yang kekal?" Jawab Yesus kepadanya, "Apa yang tertulis dalam hukum Taurat? Apa yang kau baca di dalamnya?" Jawab orang itu, "Kasihilah Tuhan Allahmu dengan segenap hatimu, dan dengan segenap jiwamu, dan dengan segenap kekuatanmu, dan dengan segenap akal budimu, dan kasihilah sesamamu manusia seperti dirimu sendiri." Kata Yesus kepadanya, "Jawabmu itu benar. Perbuatlah demikian, maka engkau akan hidup." Namun untuk membenarkan dirinya, orang itu berkata kepada Yesus, "Lalu siapa sesamaku manusia?" Jawab Yesus, "Ada seorang yang turun dari Yerusalem ke Yerikho. Ia jatuh ke tangan penyamun-penyamun yang bukan saja merampoknya habis-habisan, tetapi juga memukulnya lalu pergi meninggalkannya setengah mati. Kebetulan ada seorang imam turun melalui jalan itu. Ia melihat orang itu, tetapi ia melewatinya dari seberang jalan. Demikian juga seorang Lewi datang ke tempat itu. Ketika ia melihat orang itu, ia melewatinya dari seberang jalan. Lalu seorang Samaria yang sedang dalam perjalanan datang ke tempat itu. Ketika ia melihat orang itu, tergeraklah hatinya oleh belas kasihan. Ia mendekati dia, lalu membalut luka-lukanya, sesudah ia menyiraminya dengan minyak dan anggur. Ia menaikkan orang itu ke atas keledainya, keledai tunggangannya sendiri, lalu membawanya ke penginapan dan merawatnya. Keesokan harinya, ia mengeluarkan 2 dinar dan memberikannya kepada pemilik penginapan itu, katanya, "Rawatlah dia, dan jika kau belanjakan lebih dari ini, aku akan menggantinya waktu aku kembali." Siapakah di antara ketiga orang ini, menurut pendapatmu, menjadi sesama manusia bagi orang yang jatuh ke tangan penyamun itu? Jawab orang itu, "Orang yang telah menunjukkan belas kasihan kepadanya." Kata Yesus kepadanya, "Pergilah dan perbuatlah demikian." Demikianlah firman Tuhan. Berbahagialah kita yang tidak hanya mendengarkan, tetapi melakukan firman Tuhan dalam kehidupan kita sehari-hari. Mejuah-juah man banta kerina. Perpulungen ni Tuhan, nande bapa turang senina i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus. Minggu enda, Minggu Pekan Doa se-GBKP, janah berngi si sendah e me minggu si pemena, berngi si pemena i bas kita Pekan Doa. Si jadi tema umum i bas Pekan Doanta, ertoto guna kerina teman manusia. Enda ka pe jadi tema i bas berngi si pemena enda. Ertoto guna kerina teman manusia. Si jadi penungkunenna e me kap, menjadi pertanyaan bagi kita adalah, sudahkah semua manusia menjadi teman kita? Sudahkah semua manusia menjadi teman kita? Jika kita menggali lebih dalam bahan kita hari ini, ada banyak hal yang patut kita renungkan dalam kehidupan kita sehari-hari. Dalam bacaan kita hari ini menunjukkan bagaimana ahli-ahli Taurat mencoba untuk mencobai Yesus dengan dua pertanyaan. Tujuan pertanyaan yang disampaikan oleh ahli Taurat bukan untuk menambah pengetahuan atau untuk mencari jawaban yang belum diketahui, melainkan untuk mencobai Yesus. Pertanyaan pertama yang disampaikan oleh ahli Taurat adalah, "Guru, apa yang harus kuperbuat untuk memperoleh hidup yang kekal?" Lalu jawab Yesus, "Apa yang tertulis di hukum Taurat? Apa yang kau baca di sana?" Jawab mereka, "Kasihilah Tuhan Allahmu dengan segenap hatimu, segenap jiwamu, segenap kekuatanmu, segenap akal budimu, dan kasihilah sesamamu manusia seperti dirimu sendiri." Lalu Yesus menjawab, "Jawabanmu itu benar. Pergilah dan perbuatlah demikian." Yesus menjawab pertanyaan yang pertama. Tetapi Yesus tahu bahwa tujuan ahli-ahli Taurat itu bukanlah tujuan yang baik. Tetapi tujuannya adalah untuk mencobai Yesus, mencari kesalahan Yesus, supaya ketika mendapat kesalahan Yesus, mereka bisa menjatuhkan Yesus di hadapan orang banyak. Lalu Yesus menjawab itu dan katanya, "Benar sekali jawabanmu." Lalu kata Yesus di situ, "Perbuatlah demikian, maka engkau akan hidup." Jawaban Yesus sangat mengusik hati para ahli Taurat, karena Yesus sendiri tahu bahwa apa yang mereka ketahui hukum Taurat, apa yang mereka pahami tentang hukum Taurat, mereka belum sempurna melakukannya. Yang kedua, untuk mencari pembenaran diri, ahli Taurat menanyakan pertanyaan yang kedua, "Siapakah sesamaku manusia?" Ini menjadi pertanyaan yang sama untuk kita semua yang hadir pada malam hari ini. Siapakah sesama kita? Penungkunen man banta. Ise nge senina turangta? Siapakah sesama kita? Ketika ahli Taurat menanyakan hal tersebut, ahli Taurat memiliki indikator tersendiri tentang siapa sesama mereka. Sehingga ketika Yesus menjawab itu dengan salah, menjadi celah bagi ahli-ahli Taurat untuk tetap menyalahkan Yesus dengan jawaban yang akan dijawab oleh Yesus. Tetapi Yesus tidak sebodoh yang dikira oleh ahli-ahli Taurat. Yesus tidak menjawab itu dengan jawaban yang mereka inginkan. Lalu Yesus menjawab pertanyaan mereka dengan sebuah perumpamaan. Adalah seorang yang jatuh ke tangan penyamun. Dia ditinggalkan setengah mati, dia ditinggalkan dengan penuh luka, dengan dipukuli. Yang pertama yang lewat adalah imam. Bagi orang Yahudi, imam adalah orang yang sangat dihargai. Imam adalah memiliki tugas yang begitu mulia. Tetapi ketika melihat orang yang menderita, ketika melihat orang yang jatuh di pinggir jalan yang hampir mati, dia menyingkir dari jalan itu dan meninggalkannya. Yang kedua, orang Lewi. Orang Lewi juga dikenal sebagai orang-orang yang memiliki tugas sempurna dalam rumah ibadah. Tetapi apa yang dilakukan oleh orang Lewi? Dia juga menyingkir dari jalan seberang untuk menghindari orang-orang, menghindari orang yang sudah hampir setengah mati, yang tergeletak di tengah jalan. Tetapi lalu kata Yesus, orang yang ketiga adalah orang Samaria. Ketika orang Samaria lewat, tergeraklah hatinya oleh belas kasihan. Lalu dia membalut lukanya, menyiraminya dengan minyak dan anggur, mengangkatnya ke keledainya dan membawanya ke tempat penginapan dan merawatnya. Ketika orang Yahudi ahli Taurat bertanya kepada Yesus, Yesus membalikkan pertanyaan kepada ahli Taurat, "Menurutmu, siapakah yang menjadi sesama bagi orang yang jatuh ke tangan penyamun itu?" Lalu ahli Taurat menjawab, "Orang yang menunjukkan belas kasihannya kepada orang tersebut." Lalu kata Yesus kepada mereka, "Pergilah, perbuatlah demikian." Dua kali Yesus mengatakan, "Perbuatlah demikian. Perbuatlah demikian." Secara tidak langsung Yesus mengatakan, "Jangan membanggakan imanmu ketika engkau belum melakukan apa yang engkau imani." Ahli-ahli Taurat adalah orang yang paling ahli dalam segala aturan-aturan hukum-hukum Tuhan. Tetapi ahli Taurat belum sempurna menjalankan apa yang telah dia pelajari. Bapak, Ibu, saudara-saudara yang dikasihi Tuhan, ketika Yesus bertanya, ketika Yesus memberikan pertanyaan kepada ahli Taurat, "Menurutmu, siapakah sesama bagi orang yang jatuh ke tangan penyamun?" Menjadi pertanyaan bagi kita. Siapakah sesama kita? Menurutndu, kam perpulungen Jogja, ise nge senina turangndu? Mungkin setelah kita mendengar, kita akan menjawab, "Semua orang yang ada di dunia ini." Tetapi bagaimana dengan kenyataannya? Uga nge kinatana? Ketika Yesus menjawab ini, menjadi pertanyaan bagi kita. Ketika orang ahli Taurat bertanya, "Siapakah sesamaku?" Yesus membalikkan pertanyaan, "Sudahkah Anda menjadi sesama bagi orang lain?" Sudahkah kita menjadi sesama bagi orang lain? Ketika kita bertanya, "Sudahkah? Siapakah sesamaku?" Mungkin kita punya indikator sesamaku adalah sesama suku orang Karo. Sesamaku adalah sesama marga. Sesamaku adalah sesama satu tempat kerja. Sesamaku adalah sesama orang yang selevel dengan aku. Sesamaku adalah orang-orang yang ada di lingkungan tempat tinggalku. Sesamaku adalah orang-orang yang mengerti aku, orang-orang yang sudah kupikirkan dalam benakku bahwa merekalah menjadi sesamaku. Tetapi pernahkah kita berpikir, sudahkah kita menjadi sesama yang baik bagi orang-orang itu? Kita membuat penilaian dari diri kita sendiri, tapi kita tidak membuat penilaian dari orang lain. Kita mengatakan kita sesama bagi orang lain, tapi apakah orang lain mengatakan kita adalah sesamanya? Jemaat yang dikasihi Tuhan, apa yang dipertanyakan oleh Yesus kepada ahli-ahli Taurat itu membuat ahli-ahli Taurat semakin terusik. Kenapa? Karena kata terakhir yang diucapkan Yesus, "Perbuatlah demikian." Jika kata ini disampaikan kepada kita, apa yang akan kita lakukan? Mengapa itu mengganggu perasaan ahli-ahli Taurat? Karena bagi ahli-ahli Taurat, sesama mereka adalah hanya sesuai dengan indikator yang mereka tetapkan sendiri. Sesama mereka adalah orang-orang Yahudi, dan di luar orang Yahudi, mereka tidak menganggap mereka adalah sesamanya, dan mereka menganggap orang-orang di luar Yahudi itu orang-orang najis, termasuk orang Samaria yang telah membantu. Bagi orang Yahudi, orang Samaria adalah orang yang najis. Tetapi Yesus ingin mengatakan kepada ahli-ahli Taurat, "Ini buktinya bahwa orang yang kau anggap najis, engkau mengakui sendiri bahwa dia adalah orang yang punya belas kasihan, bahwa dia adalah punya hati yang baik." Jemaat yang dikasihi Tuhan, Dr. John Lightfoot mengatakan, dalam konteks orang Yahudi, dia berkata, pemimpin atau pemuka agama Yahudi tidak akan menghukum mati seorang Israel yang membunuh orang bukan Yahudi, sebab dia bukanlah sesama manusia mereka. Mereka memang berkata bahwa mereka tidak boleh membunuh orang bukan Yahudi yang tidak sedang berperang dengan mereka. Namun, apabila mereka melihat seorang bukan Yahudi sedang sekarat, mereka tidak merasa berkewajiban untuk menyelamatkan nyawanya. Orang Yahudi, khususnya di konteks Injil Lukas, menganggap hanya orang sebangsanya adalah sesama mereka. Dari jawaban Yesus menjadi perenungan bagi kita. Ketika kita mengatakan, "Mereka adalah sesamaku, kam senina turangku," ningku man bandu, tapi enggo nge gejapkenndu kekelengenku e man bandu, enggo nge anggapndu aku senina turangndu. E si penting genduari. Labo makana indikator kita mengatakan, "Aku kukelengi kam," tapi penungkunen genduari si terpenting e me kap, gejapndu nge kekelengenku e. Ketika kita mengatakan kepada orang lain, "Aku mengasihi engkau," jangan pernah kita mengatakan bahwa indikator kita ketika kita memberi kepada orang lain, tetapi indikator kita, sudahkah orang lain merasakan belas kasihan kita? Sesama kita adalah orang yang merasakan belas kasihan dari kita, bukan hanya sekedar kata-kata, tetapi lebih kepada tindakan. Sudahkah kita menjadi sesama bagi orang lain yang mengalami penderitaan? Sudahkah kita menjadi sesama bagi orang lain yang memiliki posisi kecil? Ataukah kita hanya sesama bagi orang yang sesuku, sederajat, selevel, atau sesama bagi orang-orang yang kita inginkan, yang kita harapkan, yang kita indikatorkan sendiri? Sudahkah kita menjadi saudara orang sesama bagi orang-orang di luar sana yang tidak makan? Sudahkah kita menjadi sesama bagi orang-orang, entah jemaat kita GBKP yang mungkin tidak pernah datang ke gereja? Sudahkah kita menjadi sesama bagi mereka, ataukah kita hanya menjadi hakim bagi mereka? Sudahkah kita menjadi sesama bagi anak-anak kita? Sesama manusia artinya melihat teman kita itu seperti seorang manusia. Bagaimana seorang manusia seperti kita? Membutuhkan pengertian, membutuhkan perhatian, membutuhkan pengakuan, mereka juga demikian. Ketika kita mengatakan kita butuh diperhatikan, maka orang lain pun butuh diperhatikan. Ketika kita ingin diperlakukan seperti manusia, maka orang lain pun perlu diperlakukan seperti manusia. Ketika kita tidak setuju diperlakukan dengan tidak adil, maka orang lain pun demikian. Itulah artinya menjadi sesama. Kita melihat orang lain seperti diri kita sendiri, sebagaimana dia seorang manusia. Jemaat yang dikasihi Tuhan, tunjukkanlah belas kasihan kita kepada orang membutuhkan pertolongan. Seperti yang dikatakan dalam Matius 25, "Sesungguhnya segala sesuatu yang kamu lakukan untuk saudaraku yang paling hina ini, kamu telah melakukannya untuk Aku." Berikanlah pertolongan kita kepada orang-orang kecil, orang-orang yang menderita saat ini, orang-orang yang membutuhkan pertolongan kita, bukan hanya orang-orang yang sesuai dengan harapan kita. Kam sesamaku, kam temanku, erkiteken bagi ukurku kam. Kelengindu aku erkiteken aku ngkelengi kam. Itu sama saja. Tapi kukelengi kam amin gia kam la bagi ukurku. Kelengindu aku amin gia la aku bagi ukurndu. Kelengindu aku, kukelengi kam, amin gia kam. Segat atendu aku, ntah segat ateku kam. E si mesera njadiken teman manusia bagi sesama manusia. Seh kal serana. Nina Tuhan pe, satu hal, ertoto, nina ndai temanta, berdoa adalah satu tindakan kasih terhadap orang lain sebagai sesama kita. Ketika kita mendoakan orang lain, maka kita merasa bahwa dia sesama kita. Memang bisa saja setiap hari kita mendoakan orang lain, tetapi jangan sampai doa kita hanya sekedar rutinitas, tapi doa kita tidak ada tindakan. Memang kita mendoakan orang lain tiap hari, tapi kalau tidak ada tindakan secara nyata, doa itu tidak akan berguna. Sitotoken ia kari kalak, "Tuhan, sampati ia, bereken man bana kesehatan, bereken man bana kemalemen ate," ninta, tapi reh kita erbanca sakit lalap pusuhna, malem nge akapndu? La malem. Sekalipun doa adalah tindakan dalam bentuk kasih, tapi doa itu harus dinyatakan dalam bentuk tindakan nyata. Bicara tiap wari gia nurcur iluhndu e notoken kalak si deban. Nggirgir kam notoken kalak si deban, tapi perbahanenta labo bagi pertotonta, tidak akan ada artinya. Berdoa bagi semua orang. Ertoto guna kerina manusia, e me kerina si ianggap manusia. Sekalipun dia musuh kita, sekalipun dia menganggap kita musuh, doakanlah. Memang berat melakukannya, tapi itulah tugas kita sebagai orang Kristen. Lakukanlah. Jangan hanya berkata. Adi nina kalak Karo, cakapndu la lako pal. Janah, adi kita jadi kalak Kristen, ola dekahen kita gejap-gejapen asangken gejapken. Metehndu ertina kai gejap-gejapen? Siakap me kita kari lalap akap kalak temanna. Tapi gejapken sekali tuhu nge kita temanna. E makana kurang-kurangi gejap-gejapen, perusurlah gejapken. Perpulungen Tuhan, enda me kata Dibata si banci ipeseh kami man banta kerina. Mari ertoto kita radu ras, janah pertotonta ola terjeng pertoton ngenca. Tapi kai si nitotoken kita, lakokenlah bage i bas kegeluhenta, gelah kerina manusia i bas sekelewetta jadi manusia si tuhu-tuhu bagi si enggo itepa Dibata, bagi Tuhan enggo nepa kita jadi sekalak manusia. Amin. Bujur Tuhan, kataNdu enggo ialoken kami. Tek kami, maka tuhu mberat kal guna ngelakoken dahin si bagenda rupana. Tapi i bas kerina enda Tuhan, ipengasupNdu kami, lako jadi teman man teman kami manusia. Ngenen ia bagi manusia, bagi Kam ngenen kami selaku manusia. Tuhan, ertoto kami man kerina teman-teman kami i bas berngi si sendah enda, si la banci pulung ras kami. La teh kami kai alang abatna, Tuhan. Adi erkiteken sakit pinakit si lit erdenden i bas daging kulana, Tuhan si pegegehi ia, Tuhan si njamah daging kulana, berekenNdu gegeh kesehatan man bana. Adi erkiteken ia lit i bas kesibuken pendahinna, Tuhan si masu-masu si mereken gegeh man bana. Adi erkiteken monce-once kinitekenna, Tuhan tek kami, maka lit pagi masana, ipetetapNdu ukurna, ipetetapNdu kinitekenna, gelah banci pulung ras kami ersembah man baNdu. Ertoto kami, Tuhan, man kerina senina dingen turang kami, si lit i bas sekelewet kami, si kegeluhenna mungkin la bagi kami. Mungkin i bas kesusahan ekonomi, mungkin i bas penderitaan, i bas hubungenna antara pasangan kegeluhenna, antara anak, antara orang tua, antara senina dingen turang i bas kegeluhenna. Tuhan, berekenNdu dalan pulah man bana. Labo tuhu-tuhu kami ngasup mereken kerina kal bagi si niarapken teman kami manusia. Tapi Tuhan, bahanlah maka kai si nilakoken kami i bas hal-hal si kitik banci tuhu-tuhu ernanam man bana. Bapa si ni Surga, ertoto pe kami, Tuhan, nandangi kerina teman kami manusia i bas belang-belang doni enda, terkhususna i tengah-tengah bangsa kami Indonesia, si bas paksana genduari, Tuhan, si mengalami bencana, si mengalami kerna perbeben kegeluhen, erkiteken la lit ingan tading, erkiteken la ngadat pendahin, erkiteken la ngadatken pupus i bas tengah-tengah jabu, erkiteken persoalen ekonomi, bage pe sebelang-belang doni enda erkiteken situasi peperangen, kelaparen, kekeringen, i ja pe terjadi, Tuhan. Tek kami, maka arah pertoton kami enda, maka icidahken kami, kami pe ikut kepate, Tuhan, nandangi kekelengen kami enda kerina. Bapa si ni Surga, bahanlah maka la hanya arah pertoton kami ngenca kami nuriken kerna kepedulin kami, tapi lit min hal-hal si banci ilakoken kami, amin gia la banci ilakoken kami man teman-teman kami si ndauh sirang i bas kami nari, man teman-teman si ndeher ras kami lah gia, ngasup kami ndalankenca, guna nehken kekelengen kami selaku teman kami, teman kami manusia. Bage pe Tuhan, ajari kami, gelah tetap makeken pedahNdu, lako tetap engkelengi teman kami enda, bagi kami engkelengi Kam. Tuhan, pegegehi dingen Tuhan si mbereken kengasupen man kami kerina anakNdu manusia. Reh kami ertoto man baNdu, Tuhan, i bas gelar AnakNdu Yesus Kristus, Tuhan kami. Amin. Alu mehamat, mari ras kita tedis kerina. Mari siakuken kinitekenta, raduken kerina kalak Kristen i belang-belang doni enda, ninta dage ras-ras. Aku tek man Bapa, Bapa si la ersibar kuasana, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh i dur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, sangana pemerentahen Pontius Pilatus. Nipakuken kayu persilang, mate jenari ikuburken, nusur ku doni kematen. Peteluwariken nggo keke i bas mate nari, nangkih ku Surga, perkunuh arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasana, jenda reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kiniteken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Alu mehamat kundul kam kerina. Gundari, seh paksana kita ngendesken pengataken bujurta man Tuhan, si erpalasken i bas Masmur 50 ayat 23. Ngataken bujur e me persembahen si pehagaken aku, janah si patuh ngikutken aku tentu kukelini. Tupung kita ngendesken persembahenta man Tuhan, mari ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 281 ayat 1 ras si peteluken. Genduari seh paksana kita ku bas pertoton persembahen ras syafaat, e maka bagi si enggo iaturken, maka ibabaindu. Gundari bengket me kita ku bas doa syafaat ras persembahen ertoto kita. Tuhan Dibata Bapa kami si ringan i Surga, o Tuhan, bujur ikataken kami man baNdu, erkite-kiteken kekelengenNdu si mbelin, enggo banci seh kami ku bas berngi si pemena kerna pekan doa enda. Tuhan, i bas kesempaten enda, ertoto kami kerna persembahen si enggo ipepulung kami, Tuhan. Mindo kami man baNdu gelah ipasu-pasuNdu persembahen enda, maka banci pe igunaken bagi arusna. Bage pe ertoto kami, Bapa, kerna kundulen jabu i bas pekan doa si pemena enda, e me kap Mamre, Tuhan. Pasu-pasuNdu ia, pasu-pasuNdu kerina perpulungen Mamre i tengah-tengah runggun GBKP Yogyakarta enda, Bapa. Ersada arih bandu ia, ietehna kai harus ilakokenna i tengah-tengah kategorial Mamre enda, gelah alu bage, Bapa, kerina kami ersada ukur dingen malem pe ate kami. Ertoto kami kerna ngawan perpulungen gelah tetap tutus ertoto guna kerina teman manusia, em kap si jadi tema kami i bas pekan doa wari si pemena enda. E maka jari kami rusur ertoto, ersembah dingen nembah man baNdu saja. Tuhan, ertoto kami kerna belang-belang daerah PI i bas GBKP enda, Bapa, Pos PI Dolok Sanggul, Runggun Balige, Pos PI Pangururan, Perpulungen Aek Kulim, Runggun Cikampek, Teluk Panji, Runggun Cikampek, Perminggun Mandoge, Runggun Kisaran, Perminggun Perawang, Runggun Kisaran, Perminggun Smallholder, Runggun Kisaran, Perminggun Teluk Dalam, Runggun Gunung Sitoli, Perminggun Pematang Raya, Runggun Jalan Sisingamangaraja, Perpulungen Sidamanik, Runggun Jalan Sisingamangaraja, Runggun Sawit Seberang, Perminggun Sukarame, Runggun Petani Jaya, Perpulungen Pirlok, Runggun Tiga Sabah, Perpulungen Ujung Barat, ras Perpulungen Sapo Uruk, Runggun Pangkalan Susu, Perpulungen Besitang, Damar 100, Pantai Buaya, Muara Soma, Bajem Pancoran, Runggun Muara Bungo, Bajem Payungan, Runggun Muara Bungo, Bajem Sikincau, Runggun Bandar Lampung, Bajem Muara Sabak, Runggun Jambi. Bage pe ertoto kami kerina, Bapa, kerna daerah-daerah PI si la tersurat jenda gelarna, Bapa, tapi tek kami maka Kam si masu-masu kerina serayanNdu si erdahin i tengah-tengah pos PI enda, gelah daerah-daerah PI enda pe banci erdalan alu mehuli. Kerna sasaran pelayanan GBKP tahun 2024, Bapa, erdahin dingen ernanam kempak kalak si deban, berkarya dan berguna untuk orang lain, si menjadi tema besar GBKP i bas paksa enda, Bapa. Tetap imampukenNdu kami, tetap ipegegehi kami, tetap ipasu-pasuNdu kami kerina sekalak-sekalak, Bapa, gelah banci ilakoken kami kerna sasaran pelayanan enda alu mehuli. Kerna jabu kundulken kami, wari peduaken wari si pepagi, Tuhan, e pe ertoto kami man bandu, gelahna turang senina kami enda kerina, banci pe pepagi ngalo-ngalo kami i bas pekan doa berngi si peduaken alu mehuli. E maka ersikap ia, Tuhan, dingen kami pe kerina, anak-anakndu, jemaatndu, banci kami reh guna ngelakoken pekan doa wari si peduaken enda alu la lit kurang kai pe. Tuhan, pasu-pasundu kami kerinana si pulung enda, sangap ban kami, sehat mejuah-juah bandu kami kerina, Bapa. Bage pe anak-anak kami si sangana sekolah, Tuhan, ia pe ipasu-pasundu orang tuana i kuta sekalak-sekalak, e pe ipasu-pasundu, gelah banci pe ibiayaina anak-anak kami si sekolah i jenda alu la lit kurang kai pe. Temani anak-anak kami i bas studina, Tuhan, maka i bas paksana pagi dung kerina sekolahna alu la lit kurang kai pe. Dagena Bapa, endam pertoton kami, iendesken kami man bandu arah AnakNdu, Jesus Kristus, Tuhan ras Pematang kegeluhen kami. Amin. Alu mehamat, mari ras kita tedis kerina. Seh kita ku bas perpadanenta man Dibata. Tuhan Dibata nehken pedah man banta lako ertoto guna kerina teman manusia. Lanai aku ertoto matan-matan kempak temanku manusia. Tuhan Dibata nehken pengajuk man banta lako erdahin ras ernanam kempak kalak si deban. Erpadan aku, Tuhan, maka segedang-gedang geluhku muat bagin aku guna kiniulin kalak si deban. Kengasupen si lit i bas diringku kupakeken guna mpekena-kena temanku manusia. Min kegeluhen si rasa lalap jadi sikerajangenku. Amin. Sipeteguhi perpadanenta, alu ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 171, ayat 1 ras si peduaken. Gelar Tuhan Yesus, Yesus si rasa lalap. Gelar Yesus maba dame, keriahen si tetap. Pemaksud-maksud limpa man kerina manusia. Idilona kita kerina ku bas kesenangen e. Gelar Yesus erkuasa man kerina tinepa. Ise gia mindo bana, tentu isampatina. Pemaksud-maksud limpa man kerina manusia. Idilona kita kerina ku bas kesenangen e. Mari dage ras kita ertoto alu pertoton Tuhan, ninta dage. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh la min kinirajanNdu, seh la min peratenNdu bas doni enda bage ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nalemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami bekam ku bas percuban, tapi ola nge kami idur si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Bengketilah kegeluhenndu dingen tetaplah ertoto guna kerina temanndu manusia, guna jadi gegehndu, alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam, siang ayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias ateNa ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin. Ya, kebaktin pekan doanta enggo erdalan alu mehuli, e maka bujur ninta man Dibata. Ras kita erbahan paksa teneng, paksa teneng si benaken. Bujur, paksa teneng enggo dung. E maka sisalam-salamen kita, pekan doanta wari si pemena enda enggo dung alu mehuli. Pagi sibengketi ka pekan doa wari si peduaken, sibenaken jam 7. Enda kam sibenaken jam 8 erkite-kiteken lit kebaktin. Pagi jam 7 mulai ya. Nah. Tetap nduka kidah kena aku gua. Ue, dah. Aku coba nyanyi dulu ya, Ma. Yesus maka. Yesus maka kelengenta, i je Ia name dosanta.